Mala, con di alner che chot guan ka gat ke ye ko zan garero. An gan moru ne Charles Kam. Che luinga ye ke lesson bangwan dien ka Sabbath school. Lesson bangwan dien me lesson ma ga long. Chene ke lesson to kon ngut kon ka man nyal ka ne pin. Ye chu ka pilify ka ne close. Chane chup ka lesson bangwan dien ko chi do ne nin de to da long. Bi lesson nan ba baro nyoko tok juang ni tot ma jana chup ka juang bang wan dien chi do ka juang na ngwan ka ro dien ka juang bang wan dien ke lesson 9 wala rai kon ke reconciliation and hope loy marka kana ngat loy marka kana ngat dan nan jen ngwa ta dong rai kon tin wala go ma rai kon memory text dan take a ji Corinthian raude ji kurni za raude choka die bas ka janang rawi kel ji kurni za raude choka die bas jara wi kel nyen goro dong ba kwen kon che larana che ye chu jaga te ka dwer ka kuidan jara min kin mit dwer ka go reide de ni chang chung ni kwat jek che ye chu jaga te ka dwer ka kuidan jara makin me dwer ko reide de kon chang chung ni jek go ka mande la right continue chang right kon ka go mu we yen wo we ka won yam re ngaska mu we yen wo we ka won yam re ngaska Paul ka mande che rie to ka go me ngai kon riet me a condition mu won me wo to now ma chai joga no mu we ka won yam re ngaska dong de ran ti then what ngu bi to ka ko mu won we ka won yam re ngaska ko michiran riet to ka go mi winne meten katele riet me rawo de malada kore de kona laran go en state de mo kan tiang be tiang ne mi cha laran go ka kore mi continue re ngaska ngubi tedimo Paul cheriet mi cha le mi me la if condition che no ka go che ne ti ja ko che ga jogo no mo we yen we ka won yam re ngaska de ne je ka ji close ji close cho kel bas ke janang ro wi kel close cho kel bas jara wi kel gwede min che shi Paul larten she larna ka bas so ra janang ro wi dok cho we jara wi kel che we bi no more talk mi we yen won yam ka bome ka daire ngasa chwara ro wan ngasa in chalar it took us to go te cha ling ka chalat ji pen dia kan Paul chwa kalat kan tu titi ga bin no more talk I mean miss lat Paul mo bi talk mat ka kona ka bas ka janang rawiro ka tame che ye loy mara ka point de pan ka liade ka go be yenang niam kot a chia roh rel atil bel a che ye de chakika God, this is now the first a part you tung no je reverse no more min lar Paul e bit walk a bit no more talk min la de bit walk a meteka bus ki janang ro wi ra wa injene lar Paul ka tung ling ni cha to no if indeed you continue in faith firmly established and steadfast and not moved away from the hope of the gospel that you have heard alabo me talk a put me we awake won yam re ngaska ngas in cha yas pinya bum ka kap yerodun karom yerodun tin bum atel mi wanye re ngas ka min cha jek re tung ni rwai no kotung go te cha ling roje cha lat ti dia len cha chak ja kwalar no ke tin dia len tin la ji pen dia
chỉ to nào có rõ điện thế anh Paul cha giả cái lợt rồi giờ mò we will continue a cup yen ka boom quantity and then be amin take a bus 2022 be I just chamin chana kwenanen go morai konen tema Paul ba cherai ma go ma dong che wonyo ka lat ka ji close choga ro ba di close choga ro ba di cha larna ka chang ta jor ka poinda ta kel ka ye re ye ka tes loida ka nin te ka dun min go ka na bom nga sa dun re kreso Paul and time joke na editi no we ka won nyam re ngaska and then ka bas ka chapter 2 shalaran go a changan chata kel ka ye mun no an chata dun cha ngach chata dun cha nen I like, for even though I am absent in the body, nevertheless I am with you in spirit. And again, chang te kel ka ye ka ring de ha wi yana. Ka re ye ka ta kel ka ye. Ngu mi chi Paul nen re ye ka lab chang chi close. Re ye ka jana tell Lloyd de rejoicing to see your good discipline and stability of faith in Christ. Labo re ye ka nen Paul ji close. And wo ka ne de chum kan ro dien nga re ngas ka dien. Ka chum kan chung ni kien re nga sa dien ka Jesus no mo jene tell the Lord Paul ko chene di ti che ka no woken ka wonyam che ko gor waraga ai go ka ne de gor ka jok gor ka waraga no wo ka wonyam rom min cha to ko rom jeten rom ta go ngas ka mate ga yamo wa ka rom jeten re nga sa this is a good thing no go along na me ka ji episodes cho ko dok waraga cha go ji episodes cho ko dok bas wal episodes choga dok bus wal baro ma choga dok bus wal baro che larna an pala ka wo de Kristo ching lui ni kun gangas ka pala bo ka wo de nok dun bom you see an pala ka wo de Kristo ching re lui ni kun gangas Gwa, malat Paul magwama, mingur Paul and so that Christ may dwell in your heart through faith. Mingur Paul kara, kode needed to kula weka won yamra ingaska. A wodi yeshu de chingre loini ken kangas. Komati yeshu, mich ti yeshu re loini ken. A jenekan bika bomb along re ngas re no kadian. Bika bomb along re nguka. Re no ka dien lava ta ye chu re dien and tembe ka nung nuk me dit no ma bika kul ja ko de ka we ka mi boom kan re ngas ka dien lava Paul je ne ti cha ka chum ka cha ka nen re ta ka mi te ka chung ud ju ka chum ka no we ka won yam re de sha la ran wo we ka won yam ma cha ka mi ya lo kok ten mu kok ki dor ten mi chu ro du luar lu de no tel luar ka mu kok ki dor ten na inte me nyo de ne go che mi tak tak a boom. Sometimes ngata cha kon chalten and chwana bijing go is something very easy. Maybe pichu chak. Take a on it on one day ride. Take a boom to one to walk to pin gana when the American ringaska. La chang no de ran ka jok ko dong de work when the ringaska. And yen a coup Paul lady till a chumte and was what a give up. Cheta matagarama poor bell, kadong la bug jolly and tama. They work a de la do kake chanata. Kakwan la bug pew la gurkan or moika bellacan. Dong bigger le cake, cut walk na me julen, kabang nial. Dong de rama dong de chuman wo, chura lure. Work a mucky pig will catch a bugray kaka. Work a mupur jul, a jay chibel might. No more na come with you like a boom a chem attack and wo dong a did a poor bell. No. And wo bug pew, queer pew guam, a queer jul guam, a chem attack. But if you continue, mo will work a mupur jul, go we work a megally pew jar. On be bell big a check. And then my lad Paul Maguame, you now sure to give up, where I want yam. Read a chalar and go cook and work in a man. And yet the same read a charcoal larman and the Jews, they cook ye sugar go, be you take a malari, the quick chick a charcoal domacan. A chang be ye sugar pelguam would come a gorga ye sugar, look and over bar pelican will chick charcoal domame bar lady. Ka John sugar badak.
John Choga verse 7. But when they persisted in asking, so here translation we use the word persisted, but in word and they continued. You can work me labo to persist and walk it worten. Why they chicken walked in along. He straightened up a watch a joke, and he said to them, Who is he who is without sin among you? Let him be the first to throw a stone. Kakoru me cha ye chu ko ka kan ga ko ga di ti ye chu ga ye ga che ga jo. Ara mo tel dwer ga yama a je yuro dolin yam. Me cha check me no. Pan ngai ko no ne di ti na. Cha ye chu ko ka kan long no de te ga mala ga ku che ga me. And yet ko chiran chung ko ku dwor ti na mani me che go ri che answer che je. And jen ri de chi Paul use gwa me no jo ga ji close no ko ro dun yam. Kwa goro dunyam re ngaska chonga bum re ngaska a choro lo re ngaska e go ngai pola no ngaste ka o ni to wan de bum tin riet ka go kok tin me ke waka won ya me bo chike chi ju ti ko wa sha lat ba ka ta te ga Peter ringa ra ka tijin ne cha ka tin la ra me de nagarun no de nagarun te ji lo ko dia te ka pala metine ideal te ka palamo she bab she ti ke la ti bab den chwe dong ka dong miti chu gwar nyal ma tot chwe ben lep ke chwe Peter ngi chwe bab nyone ke yot tin be ring kana but kin ju Peter ngut ka ma dong e bab long chwe ngut ka mi wona jen ka wol nyam ka ma dong e bab alabo enyen riede ke la cha use to continue doing something go be work me ko gro do nyam ka min go ri be to ka mani me cha bab cha be lep ke cha Peter cha no re che bere Paul bo che Timothy che ko chumban wo wor ka won yam re ngaska che Peter che chum wor ka won yam re ngaska lo no o jogo ji close in time o wa ka won yam chum na kan wo de kan boom re ngaska den de kan wo ka won yam re ngaska den ko ngu jogo na ka wa ka won yam e go ngai Paul no ba re je kan ba te ga rieta kon kwa da dong wa me ne che ga jogo no e atil mo wan ye re ngaska dun en wa ka won yam lo no go di but take a native kong the Bible no need to wash can need to cha nong yeti. Can need it at all. A catch a bull jar can care a catch a jack or being as do no teeth. Where ka won yam ring aska. And yen chumming to Paul guada man. To the native la g closure. And overtake a native kong to take a need to kong, but please. Lung and another no where ka won yam ring aska mincha chalten. I don't know. Cái gì close choka rau, gì close choka rau bus cái janang rau, a worker bus cái janang rau we rau chana queen thing of method. Close chapter 2 verse 20. A worker 22 shall are chapter 20. Shall are lia can take care ke Chriso. A me kami shall liu kel ke Chriso. A chaya luin kerwe yeniwa. A mutek yeno. Chet kemi would yen alajiwa. Oh. A moon was a moot to chet ketitio. Eno a chuja rom. Kechuja met. Kechuja tiap. Kumutiti was ke nitin bitu ke lad. Ke lert. Kenerwaini nas. Kenengini nas. If you have died with Christ to elementary principle of this world, why as if you were living in the world, do you submit yourself to decrees such as do not handle, do not taste, and do not touch, which all refer to things destined to perish with use in accordance with the commandments and the teaching of the man? Gwaziti na mene chwana jabe translate no lat Paul no go chi yen luo ko dekap chi yen lat Paul no mo lat Paul no go yen pain kun gwadin chai chalte ne ya min gur mut ko kya bal mut ko de me we ka ne tin tul ko ngot ko malat Paul ente me go chi yen de dual ke titi chi yen ngot titi cha ka de los because gwadin ti yen tin me chi yen le lo ngot ka go let yen let ti chet ke nyin wa ko yen point kun ya liu
ke Jesus ke re ke nyin we monditi mulut no gon tama chai de le bother ngo chala re chwar ne me nyot ke chwar ne me bil kondo di ala to tele mo gori tin chai chiang lo no mete ka lat bible ken go e cha ka de cham chile lo ngud lam ngot ne tek tek ka yen tama ko chai ngai ke chai ngal ne ke lan go tek clean ke an clean thing to chirung ko dong de yen ke cham tek te rung ba ko cha de tiap pat to chai ba nyel tin because you already past that tele me de kok tin along tama chika kentin ba ngal dun ba yok ka because you already past this Paul want Colossians to be labo same as a wall or a building that cannot be moved. Labo cheka joga yende mo gore yen wo bia bum chene ga pain duel ma cha tat penya go. Metele nyal ketele jom bede yok. Ko yen gwadin cha tatine e jene cha tasker wai ni jang ni te cha wo jega kan ko labo permin cha latin min cha dulun tat pin tin the permission ga Jesus. Tele me de lo ngot ka me yok ye ku ka ngi ni ku ka chernat lab tele me de yok ka min lat ka jene joga kan o goro bia bum chen ga pan me cha tat pin gol mo bum bum ma tele mbi nyok yok ten I don't know he continue ka ji Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 15 verse 58 chagala therefore my beloved brethren be steadfast and immovable always you can go bia chung bum yende mare to naga and okay yen gan mare naga go bia chung bum ala betil me wanye always abounding in the work of the Lord no and wo bia let the bum re ngoka re lat ko knowing that your toil is not in vain in the Lord ka bia chung ai no la dun la dien re ko che lat me la dien bang che lat bang and jen chol Paul na tin na me chumo ne ti and go wa ka won yam re ngas ka dun no bana pal ka metot jen kun merel go do gwara loy ga jita loy kin min chi lat go la loy mar ka na me kwa din tok ejin kwa din de lango je wala ka gwar ne rietin chi Paul ka gwar ko kano de ne chongo bum ka de ne we ka won yam re ngas ka da ko de til to yok kwa din tiling ne ke nin watin chosh ko ken ko de ne ngas ta ka ne chara de ne las ke ji jin min ci ben ko bi ko ben wel ko ba ko bi ko mat ko gwanda ala biti diality wadin bi ko ju jen re chara da no ci ne bala char ne tin yok ko ken ke tin wet ko wadin de ko gwi ni ji gwazin buz ko tin bi ke lo ko wadin ko lango ji ne dialen len ka riete ti gwara an wo bi wore lo ni ken ka duf tin ngai ni jin gwara wo bi riete ti bi ke pie lo ni ken kalkali o de gwi ni ji ken ka de til mo wan ke re ngas ka den ke ji Wagati dia la nyam ko go ri shodu shurga dum la kwara amen